Ne tak sa skłydy, że łed sywnika może łed rujana mnie tu nie było. W tym placu, gdzie jest to gniezdo, nie? To gniezdo gryfa, co je zbudował. I mnie obzerł tego aż że tatery, mamy lepińc, wszystko zarosły. A jem był ceków, co tu sa dzieje. I tu mogę sa przyznać, co akurat kawałek drzewa jem przeniósł. Bo wiedno, jak tu przechydim, to ja ci staci większy kawał bierza. Są miejsce, że są do fuleja tych scynków, ale ją przechładza i zdrza, że one są zwrócone. Zrzeta, ona była weszszy. Ona mnie ze stysy gała, nie? Jakoś tak, nie? To mam teraz na Weszawie barkły. I ta scanka jakoś tak sigała, ale ona się teraz zwrócała. I tak zdrża. No ja tu nie będę tego tery wyprawił, no bo przędź przez te haszcze był ten szekły. Nawet mięsa nie chce. Nie chce mięsa. A nie ni żaden łebrzyś krzyje to robić. Ale jak będę zema, może i będę miał pewne czasu, to może się tym zajmę zema. No tak oklepnie, no bo jak jest nikt, to tym głężej. Ale ta swoja Weszawa dość wstrzymuje. Widzę, że to też jest zwrócony. I teraz pytanie, przez co to jest zwrócony? Może przez jakieś sarny ty wlecały, albo coś, albo je widzę zbędno z celecką. Tu jakieś śledzy się pojawili. Wejle. Może nawet nie dywno, bo nie wiem co tu są za co tu sadzeją, jakieś zędzeni mrówków i to są wiera ich jaje, jo. Ale zdawało, że tu były jakieś śledzy. Ktoś co widział, ktoś tu przebywał. I tu tyś tego dokus, no i tego tak nie stawił. Wejle. No i prawie, trzeba widzieć ten cych tego, co tu miał werze zbiony. To mogę przebaczyć to, co im na jednym filmiku tam giedył, że to jest inspirowany jednym takim malenka z, jak to było tam nazwany, amulet krajamno, to czy jakoś tak, już wehał w ścigłe. I to się składało z wizerunku słońca, które miało wyobrazować Boga Ojca, z wizerunku łeka, jako miało wyobrazować Świętego Decha i krzyża z narzeczeniem do Bożego Syna. No i to wszystko te elementy je widzieć, choć to słońce może nie głęży. Z tym w jedno nie głęży bywało, no w jedno sa nie chudzi psało. Ale krzyż i łekła je dobrze widzieć. No to, że mnie tu dywno nie było, to jutrze pod nogama, bo jak ida, to się tak zapydą. Tego nie widzę, jak water jest drżita. Tego nie widzę, ale jest się zapydą. To są baro mitci leste i dywno tego nie deptył. I dywno tego nie miał tepony. A w jedno jem tepeł. No jo, bo w jedno jem miał tak, że równo te co chwilę tych miesięcy jem przechładzał i co stue robił, co stue wyprawił, a teraz jem co tak dał taką większą przerwę. Nawet ten rok szylony był. Po pierwsze miał co robić i tych szpacyrów mnie też nafelowało. A szkoda, bo bym tyś mógł coś ponagrywać. Tu są malene. Te wita, te taci malene, co się zgadzają z płelścima. Nie płetrywnice, ale no malene. Nie pamiętam, czy one tu rosły. Zdywy mięsa, że nie. Że oni ich tu nie było. A tu jest ten strepiały camer. Jak był ten filmik rozwylanie strepiałego camra, to on miał też na wici tego mięsa na sobie. Ale ja tam potem ją po skończeniu nagrywania jeść go też na łebrzinu i dla ten tele tak wezdrzy. No tu ta próchnica, tu ta strepielezna je widzę. Ok, no też nagłe tam marwę pożarły albo co. To ja ci wiorę.
Jem ceków, czy to będzie sobie jakoś tam lži zdzirało tery. Wezmę sobie ten kam i spróbuję tak prosto uderzyć. Ale mitkłe. O jedy. Ale mi techno. No to ten derziń jest twardy, ale zdrzeta, on też zmigtczył. Zdrzeta, co jem tu zrobił w nim. Nawet im nie włożył w to wiele sełę. To zmitczało, strepiało. I ten samer tery tak do nydzi strepieje. No jo. Nie myślę, że przez to lato nie będę tego wyprawił, no bo tych krzów je żwicy we rosce. A mnie se nie chce tu tego deptać, no bo jak to rosce, no to niech sobie rosce. Dlyte to jest zrobione z nyternych materiałów, żeby nytera mogła sobie z tym poradzać, jak ju nie będzie to pasowny. Ale ciekawie, no myślę, że to mógł jakiś człowiek prosto sa bardziej lepszy ta scena, ja zwrócę. Ale mnie to tak ciekawi, że to nie jest tak często zwrócony, że to nikomu nie przeszkadzało. Uwidzało sa to może komuś. Może jo. Może sa prosto komuś uwidzało, co takiego, żeby zrobiony. Ty miasta widzę, że sa ledzą widzę.